Kenapa cuma dengar suara hujan bisa bikin nangis? Itu karena otak kamu lagi folder kenangan. Namanya nostalgia-induced mood repair. Biasanya muncul pas kamu lagi capek atau overthinking. Otak munculin memori bahagia, biar kamu tenang lagi. Makanya nostalgia itu bikin hati adem. Komen gua pernah kalau kamu juga gini. Dan jangan lupa subscribe channel Wow Koko gitu untuk terus dapat info penting lainnya.